Khristu sungah kong it nu le pa, u le naute, tuni i pawlpi in ah Tonu Maria vantungah a kilaktohna pawi nasiatakin thupi takin ah hong bawlsak hi. Tonu Maria bang hangin ah vantung gamah pumpi le kha-in kilato hiam i cih ciangin ah, ama i nuntakna sungah aman Pasian thu le la bek lunggulhin, Pasian thu le la tawh ama nuntakna hong zang ahih man ahi hi. Tuni i zak Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 1 a neu 39 pan 56na ciang en leng, Tonu Maria in ah ama i tungah Pasian i a bawlna thuphate, hamsatna hun om phial zongin ah, la-in sa-in ama i hoihna phatnate bek phawk den a omna thu tuni i za thei hi. Magnificat ci-in ah Latin pau in ah Tonu Maria in ah a lasakna, Lai Siangtho sungah i takte Tonu Maria in ah a lasakna hih la bek Magnificat bek kimu thei hi. Tonu Maria in ah vantungah a kahtohna hi lo zaw in ah a kilaktohna hi zaw hi. A kahtohna i cih ciangin ah ama le ama i tha tawh a kahto, gentehna bangin ah Topa Jesu sihna pan thawhkik takte vantungah kahtohna kici in ah, ahi hangin ah Tonu Maria pen vantung gamah a kilaktohna pawi kici zaw hi. Bang hiam cih leh vantung mite in ah Tonu Maria pen ama i hoihna phatna hangin ah hih leitungah a nuntak hun ding a bei ciangin ah sihna mu loin vantungah kahto hi ci-in ah 1950 kum in ah a lianbel siampipa Pope Pius 12na in ah dogma up dingin ah thu na ko hi. Bang hang hiam cih leh Tonu Maria in ah hih leitungah a nuntak sungin amah Pasian thu le la bek tawh nungta in, hih zahta in ah Pasian thu le la hoihtakin ah a nuntakna tungtawnin Pasian in ama tungah lungnopna, lungkim mahmah hi cihna thu pawlpi in ah a theihsak nopna tawh kidungzui in, Lai Siangtho lui sungah zong i et takte Pasian in leitung mihingte pumpi le kha a bawl hi cihna thu phawkkikna in ah, hih zahtak in ah leitungah Pasian tungah upna nei a, a gamtate ni khat ni ciangin zong hih bangin ah pumpi le taksa le kha tawh Pasian mai-ah kilaktohna om ding hi cihna ei leitung mihingte i i upna zong pen hong kipsak thuai hi. Hih Tonu Maria vantungah pumpi le kha-in a kilaktohna pawi-ah i mu thei hi. Tua ahih manin ah tuni Lai Siangtho khatna zong i simnate ah, Mangmuhna Lai Siangtho sungah i sim a, Mangmuhna Lai Siangtho a lian 11, 12nate ah i sim takte in ah, vantungah numei le gulpi, a masa in ah numei khat kilang in ah, tua numei in ah a lu tungah aksi 12te, a khe ah khate cih bangin ah, aman ni pen puan bangin silhin hong dawk hi ci. Amah pen nau suak dektakin ah omin, nau suahna natna hangin ah a kiko hi. Tua khit tak ciangin ah na lamdang khat vantung hong piang a, tua in bang hiam cih leh gulpi ling nei a san khat hong dawk leuleu hi ci hi. Hih laimalte, kammalte zak ciangin ah, Piancil Lai Siangtho sunga Pa Pasian in ah Adam le Eva in ah gulpi tungtawnin mawhnate a ngah khit takteh, Piancil Lai Siangtho a lian 3 a neu 15na a kipan a genna bang kiphawk hiam cih leh, numei le gulpi kikalah kilang neihna ka koih ding hi. Nang le gulpi le amah numei a cinopna le ama i suan le khakte le nang i suan le khakte kilang neihna ka koih ding hi. Amah in na lutang hong tuancil ding a, nangmah gulpi in ama i khetul na sunim ding hi cihna thu, gulpi le numei i kigal kilangpangna pen tuni i sim Lai Siangtho, Mangmuhna Lai Siangtho a lian 11 le 12 sungah i mu thei hi. Tua ahih manin tuni Tonu Maria pen i leitungah amah pen Pasian i thuman thutang i lim le mel in ah i kimu, i mu thei hi. Bang hang hiam cih leh mi khat hangin ah sihna hih leitung hong tung a, mi khat hang mah in ah thawhkikna, hinkikna hong tung ding hi cihna thu Lai Siangtho nihna sungah Paul in ah Korin masate kiangah a laikhakna sungah i mu thei hi. Hih Topa Jesu hih leitungah mihing suan hong lakna pen Tonu Maria in ah vantungmi Gabriel in thu a zaksakte a manna hangin ah Topa Jesu hih leitungah mihing khat in hong suak theihna thu zong i phawk ding kisam hi. Tua ahih manin Tonu Maria tungtawnin Pa Pasian in ah hih leitung mite, ei leitung mite gupkhiatna hong sem thei pan ahihna thu tuni i phawk ding hi. Tua ahih manin tuni pawlpi in ah eite in ah Tonu Maria pumpi le kha vantungah kilaktohna pawi i bawlna a ngimna in bang hiam cih leh eite in ah Tonu Maria mah bangin Pasian thu le la tawh kibualin Pasian thu le la mah bangin ah i nuntakna sungah nisimin ah nuntakpih leng ni khat ni ciang eite zong pumpi taksa le kha tawh Pasian mai-ah a kilatto ding mite thuzuite hi hang cihna thu i upna thu hong kipsak semsem hi. Tua manin eite pen Tonu Maria i suan le khakte i hihna thute phawk kikin eite Tonu Maria i suan le khakte tawh kidungzui in eite in zong i nu Tonu Maria i nisim nuntakna sungah bangzah ta in hamsatna thuak ta zongin, hamsatna om ta zongin, a lemlohna om ta zongin ah eite lungkia loin hih thute i lungsim sungah kem cingceng in ah eima i upna tawh eima i kim le paamte tungah hoihna phatna bawl zo, eima hangin ah mite a lungkimsak zo, a nuamsak zo, Tonu Maria mah bangin ah huhna kisamte huhna a pia zo, tanu tapate i suah zawh nang tuni i bawl pawi Tonu Maria vantungah a kilaktohna pawi in eite tha hong pia hi. Tua ahih manin eite zong eima i upnate ah kiptakin khahsuah loin thanem loin eima i upnate tungtawnin ah na semin nungta leng eite in zong ni khat ni ciangin ah Pasian in ah vantungah pumpi le kha hong kilaktohna thuphate i ngah zo ding hi, hong pia ding hi cihna lametnate mangngilh loin ah phawk dingin ah eima i nisim nuntaknate Pasian deihna, Topa Jesu deihna bangin ah a nungta zo tanu tapate i suah zawh nang mimal khat ciat tungah Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. Amen.